Rhandza ku xeweta eka valandzeri va chanele ya Martin Magayisa mina ni nga Martin Magayisa Muvi ni nga artist ya gospel music laha mi swi tivaka n'wina valandzeri va mina na vaseketeri leswaku volume one yi kona yi nga huma hi 2021 hi September so laha hi nga jump-a 2022 na 2023 hi nga ri ku humeseni ka vunanga sweswi ku nga 2024 ku ta huma album ya vumbirhi kumbe second album leyi yona yi nga thyiwa vito ra Hlaya Bibele. Ta tsundzuka leswaku ku Hlaya Bibele part one a ku ri volume one so volume two i Hlaya Bibele part two laha hi nga na tinsimu ta ku fana na va Hlaya Bibele hi tshama hi tsakile ku yingisa ku ta hi hlulela a ndzi ta va mani tshemba Yehovha hi cinela Yehovha i tinsimu leti nga ta va ti ri kona lahaya ka album liya i album leyi yi nga na switshongo endzeni ka yona yi nga na marito ya ku aka yi nga na marito ya ku ya nga kota ku pfuna van'wani na ku twisisa ku hlaya bibele. Gospel leyi yi hlawulekile swinene munhu un'wana na un'wana a nga yi yingisela a kateka ha yona kasi ke ku ya hi makunguhatelo ya hina a ku ri ku hi 2024 eka n'hweti yaleyi ya September hi ta release album. So sweswo swi nga ka swi nga ha koteki xivangelo ku va ku ri ku mi ta tsundzuka leswaku eka masiku lawa ku na ti-C_D a ta ha fambi hi ndlela yeleyo vanhu va ku tala va tirhisa ti-bluetooth ku tlanga music ku tirha ngopfu ku xavisa eka ti va ri ti-digital platforms so hi leswi hi nga le ku pulaneni ka swona sweswi hi lava ku ri hi siku leri ri nga ku nga ta huma tinsimu leti kumbe album leyiwani yi vhela yi va yi ri kona lahaya hi nga ha tirhisi ngopfu ti-hard copy kambe ti-hard copy hi ta ti tirhisa hayi ti tele. So swi nga leswi n'wina valandzeri ni varhandzi va mina ni kombela leswaku mi lehisa nyana mbilu n'hweti leyi taka swilo sweswo hinkwaswo swa ti-digital platforms swi ta va swi lunghisiwile laha sweswi hi nga le ku tirhaneni na swona swi ta va swi lunghisiwile album yi ta huma eka n'hweti leyi landzelaka. Yi nga ya October ni ta tlhela ni vuya kwala ni ta mi tivisa leswaku album leyi yi ta huma hi tingani kasi ke sweswi ha ha ri ku lunghiseni eka sweswo ha swi tiva leswaku mina torha. I khale malembe mambirhi ku nga ri ku humesiweni. Kasi ke ka leriwani hi nga ka hi nga mi dlayisi tona mahungu ya kona a ku ri yalawa se lexi ni nga ta kombela xona eka n'wina varhandzi ni vaseketeri va Martin Magayisa ni kombela leswaku mi subscribe eka chanele leyi. Loko mi heta ku vona nkandziyiso lowu naswona mi layika loko mi kha mi vona minkandziyiso leyiwani leswiya swi ta va swi ri karhi swi kombeta leswaku n'wina mi le ku tsakeleni ka leswi hi swi endlaka naswona swi ta kumeka swi ri karhi swi hi nyika ntlhontlho wa ku va. Hi endla kumbe ku tisa vunanga lebyi kwala ka platform yaleyiwani laha mi nga ta va mi kha mi stream-a hi ndlela liya. Mi ta tsundzuka leswaku ku va mi kha mi stream-a swi endla leswaku hi swi vona na hina ku ri hayi mi le ku rhandzeni music wa hina kumbe wu tlangiwa ngopfu. Swi ta endla leswaku hi va hi tsakela ngopfu ku va hi kha hi mi nyika kumbe na ku tlamba tinsimu leti hi xitalo. Kasi ke mi nga rivali ku endla ntano. Inkomu.